إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الإبانة الصغرى, жима билгалдаккхар аьлла долу жайна, Ибн Баттин, 16-гӀа дарс. КхидӀа хьадуьйцу хӀокхо: وقال ابن سيرين аьлла, Ибн Сиринас элира аьлла, АллахӀ реза хуьлийла цунна, иза табиӀи ву: ما أخذ رجل بدعة فراجع السنة. Цхьаллиг цхьамма лела ма ца до бидӀат, юханехь суннатан тӀе а вогӀуш, боху цо. И бохург хӀун ду аьлча, нагахь санна цхьаъ бидӀат хьаэца волалой, юханехь бидӀат Ӏадда а дитина, хӀан, ас лелийнарг нийса ца хилла, олий, Ӏадда а дитина хьавогӀуш вац, боху цо. БидӀат и хӀун ду аьлча, цӀийх кхеташ хӀума ду иза, цӀийх тӀамарх дола а долий, и хӀуъ дичи Ӏад ца дуьту цо. ХӀара Дала иштта ма боху, пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта ма боху, Ӏеламчу наха иштта ма аьлла аьлчи, хӀан, шечунна тӀера ца волу иза. И хаза нехан санна чӀогӀа и бидӀат дегӀах лета цуьнан, дегӀа тӀе, жижиган тӀе цӀока санна. И дӀа ца долу цунах, и цӀих кхета аьлчи, ша валлалца и леладо цо, цу тӀера дӀа ца волу, оццул чӀогӀа дезало, оццул чӀогӀа хьакхало, хьаьрча иза цуьнах. И бидӀат цуьнах хьаьрча, бидӀатах хӀара хьаьрча. Цу кепара дӀа ца долу цуьнгара и бохург ду иза. Хьашиятехь хьадуьйцу хӀокхо, قال سلام ابن أبي مطيع, цо элира аьлла. قال رجل لأيوب, Айюбе элира аьлла: يا أبا بكر, хӀай Аба Бакр, إن عمر ابن عبيد قد رجع عن رأيه. И Ӏумар ибн Ӏубайд шена хетарна тӀера вухавелира, боху цо, аьлчи, ша лелош долу тилар тӀерий, тӀаккха ша лелош долу бидӀатан тӀерий вухаваьлла и, боху цо. قال, цо элира, боху: إنه لم يرجع, бакъ дац иза, вуха ца ваьлла хьуна иза, аьлла. Вухаваьлла бохург бакъ дац цунна, аьлла. ХӀунда аьлча цунна шена бевзаш хилла бидӀат лелош болу нах, уьш буха ца бовлий. قال, тӀаккха цо элира, боху: بلى يا أبا بكر، إنه قد رجع. Цхьа а шеко яц цунна, баккъала вухаваьлла хьуна иза, аьлла. قال أيوب, тӀаккха Айюбас юха элира, боху: إنه لم يرجع, и вуха ца ваьлла хьуна иза. Шен бидӀат тӀехь ву хьуна иза. ثلاث مرات, цо элира кхузза, боху кхо. أما إنه لم يرجع, амма и вуха ца ваьлла хьуна. أما سمعت إلى قوله, хьуна ца хезна олуш, элчан къамел ду кхузахь кхидӀа хьадалош, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан хьадис: يمرقون من الدين كما يمرق السهم من الرمية، ثم لا يعودون فيه حتى يرجع السهم إلى فوقه. И нах дин чуьра арабовла, и бидӀат лелош болу нах, шайн лаамаш тӀаьхьахӀиттина лелаш болу нах, тӀаккха шайна хетар, алар, бахар бохуш болу нах, уьш дин чуьра арабовла, секхаӀад тухучу хенахь и цамза эцна чуьра ара ма-баларх тера. Мел чехка озабой, озабой, арахоьцу иза. Юханехь хьан ма ца боху иза, цхьаллиг цхьа цамза эцна шен секхаӀад чуьра арабаьлла болу, юханехь хьан биъна цхьа а бац. Эцу кеппара цу дин чуьра сиха арабовла уьш, и шайн бидӀатий, и шайн хетаршний тӀаьхьа а бовлий. Юханехь цкъа а схьа а ца боху уьш шаьш арабевллачу дин чу. Шаьш арабевлла долу эцу ислам дин чу схьа ца боху уьш, и секхаӀад чу и цамза схьа ца баларх терра, шена чуьра чехка арабаьлла болу. Иштта кхечанхьа боху: انظروا إلى ما يتحول، إن آخر الحديث أشد عليهم من أوله. Дуьххьалера хьадисел а чӀогӀа ду тӀаьххьалерниг дохуш дерг, боху хӀокхо. Иза ду: يمرقون من الإسلام ثم لا يعودون فيه. Ислам дин чуьра арабовла уьш и цамза санна чехка секхаӀадо тухуш болу. Юханехь цу ислам дин чу хьан а ца боху уьш. ХӀунда аьлча уьш шайн дин чуьра цхьа галдаьлла ислам дин хетта, иштта арабовлуш бац уьш, ислам динехь доцуш долу хӀума кхин тӀе а тухий, хӀара а ду, хӀара а дика ду, хӀара а хила деза, хӀара а хаза ду бохуш, таханлерчу дийнахь бидӀаташ лелош болчу наха санна, таханлерчу дийнахь и бидӀаташ леладеш уьш ширкалли чу эга уьш. Юха даккхарсналли чу эга уьш. Цу кепара АллахӀ воцчун кхечуьнга кхойкхуш, АллахӀ воцчун кхечуьнга доьхуш, АллахӀ воцчун кхечунна тӀетовжуш, тӀаккха зияраташ деш, юха царна го туьйсуш, цигахь тӀавафаш деш, и тӀамарх дуьллу царна. Юханехь шайн кегий бераш, кегий нах, шайн зударий цу тӀехь марзбо царна, и хаза ду, дика ду, волий ду, бусалба динехь ду бохуш, и доцушехь. Цу кепара юха церан тӀаьхье кхин а чӀогӀа чӀагӀло, тӀаккха иштта, цу кепара уьш ислам дин чу юханехь схьа ца богӀу, шаьш шайн дай арабевлла долу. قال الفضل بن زياد: قلت لأبي عبد الله أحمد بن حنبل. Ша Ахьмад ибн Хьанбале элира боху: إن الشراك بلغني عنه أنه قد تاب ورجع. Аш-Шарака, иза, цо тоба дина, и дахка а ваьлла, ша лелош долчу хӀуманах аьлла, имам Ахьмаде элира боху, АллахӀ реза хуьлийла цунна, ша лелош долчу бидӀатах. قال, цо элира боху: كذب, пич бу цо, харцдерг дуьйцу цо, бакъ дац иза. لا يتوب هؤلاء, и тайпа наха тоба ца до аьлла. كما قال أيوب, хьалха ас вай хӀинца вийцина волу Айюб вуй, цо ма-аллара элира боху имам Ахьмада: إذا مرق أحدهم لم يعد فيه. Араваьллачул тӀаьхьа иза юха цу чу ца вогӀу. Аьлча и шайн бидӀаташ леладеш, и бидӀат марзделла, хазделла, и дика а хеттина, и шен бидӀат бахьана долуш ислам дин чуьра араваьлларг, цунна ша ваьлла ца ваьлла ца хаьа. Хета а ца хета цунна ахь шена хӀуъ бух бийцчи, иза юха схьа ца вогӀу хьуна, элира боху имам Ахьмад. قال الدارمي رحمه الله في النقد: وكذلك قال الأوزاعي لبعض أهل البدع إذا انتقلوا من رأي إلى رأي. АвзаӀис, ад-Даримис цара элира боху, нагахь санна цхьаъ хӀокху хетар тӀера вукху хетар тӀе виъча аьлла, цуьнах лаьцна: إنكم لا ترجعون عن بدعة إلا تعلقتم بأخرى هي أضر عليكم منها. Шу цхьана бидӀате дехьа довлуш делахь, кхечу бидӀате бен дехьа ма ца довлу шу, шелла илча боьха а, тиладелла долуш долу бен вукху хьалха долчу бидӀаталла а. Аьлча бидӀат лелош волу стаг, иза нис ма ца ло, и нагахь санна цхьана дехьа волуш валахь, кхин ирча боьха бидӀате бен ма ца волу, элира боху цо. Цу кепара и бидӀат инзаре чӀогӀа ирча цамгар ю, ша ширкалла а, керстаналла а бохург санна. Аьлча и бидӀато эцу ширкалли чу вуьгу, и шен кепара ширк, шен кепара керстаналла ду иза, и тайпа ширкалла, и тайпа керстаналла дича, цунна чуьра ара а ца волуш. Хьажал, таханлерчу дийнахь инзаре дукха ду лелош бидӀаташ, вай хьаста ма-аллара, Дела воцчун кхечуьнга кхойкхуш, доьхуш, тӀетовжуш хьалха, масала, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀадаьккхина ду иза. Шен ницкъ ма бу, дӀадаьккхина цо, и дӀадаккха виъна а ву иза. И ширк, и керстаналла, и бидӀаташ дӀадаха веана ву иза. Амма и дӀаваьллачул тӀаьхьа юха кхин калг, кхин чӀогӀа даьхна цара уьш. وفي الإبانة الكبرى, и доккха билгалдаккхар аьлла долу жайни чохь элира, قال إبراهيم رحمه الله, ИбрахӀимас элира аьлла, АллахӀ реза хуьлийла цунна: كانوا يكرهون التلون في الدين. Динехь цхьа хазавалара, иза царна ца дезар бо. И боху хӀун ду аьлча, масала, цхьа йиъна Ӏамал ялахь, и Ӏамал тӀе а ца тухуш, тӀера а ца йоккхуш, ша ма-ярра е. Хьайна и Къуръано ма гайтара, хьайна и суннато ма гайтара е, тӀе а ма тоха, тӀе дӀа а ма даккха. ХӀан, хӀара хӀума дича кхин дика хила там бара, кхин хаза хила там бара бохуш, хьайгара хӀумаш ма леладе. Хьайна гайтинчу кепара и е, тӀе а ма тоха, тӀера дӀа а ма даккха. Хьо тӀедетташ валахь, тӀера дӀадоккхуш валахь, хьо бидӀаташ леладеш ву, цу кепара хьо дин чуьра волуш, араволу, сиха ца валахь. Цхьайолу Ӏамал, цхьадолу бидӀат ца ма хьо сиха аравер ву дин чуьра. Цхьадолу бидӀат ахь леладеш, волуш аравер ву хьо. БидӀат ша инзаре дукха ду, бес-бесара, кеп-кепара ду, даккхий, кегий. Цундела царах халар вала веза, динехь дац хӀума хаздар, нагахь санна иза гайтина дац хьуна я жайно, я суннато. وقال عامر بن عبد الله: ما ابتدع رجل بدعة إلا أتى غدا بما ينكره عليها اليوم. Ӏамир ибн Ӏабдуллас элира боху, цхьаллиг цхьаъ ма ца виъна бидӀат дохьуш, цхьаллиг цхьа стаг ма ца виъна бидӀат дохьуш, кхана ша и дийна долу бидӀатан дуьхьал кхин хӀума дохьуш бен. وقال ابن عون, цо элира боху: إذا غلب الهوى على القلب استحسن الرجل ما كان يستقبحه. Нагахь санна цхьа стаг, шен лаам эцо толабахь, цуьнан лаам шен даг чу бижина, и лаам мо, и эша вахьа, цуьнан дог эша дахьа, цуьнан дагана чу бижахь лаам, цунна селхана боьха хеташ хилла долу хӀума, тахана цунна иза деза ма ло. Хаза хета цунна. Аьлча селхана цунна боьха хетта хилла долу хӀума, тахана и деш караво. Шен дагана чу бижийтахь цо лаам. Масалш цуьнан инзаре дукха ду. Масалш цуьнан инзаре дукха ду, дийцина ца валлара. ХӀин масала, хьо хьаьжча, масала, жима гено муха дара хьуна аьлча, 30 шо, 40 шо хьалха муха дара. ГӀазкхи вайна, керста стаг вайна даиман боьха хетар. Вайна инзаре боьха хетар, массо а агӀор кепара. ТӀаккха керста стаг доттагӀа бохуш долу хӀума вай дацара. Даиман дӀакъаьсташ дара вай. Цу вай дайша олуш а дара, масала, керста стаг чохь волуш дӀа ма вижийла, цуьнах тешам бац хьуна. Буьйса ма йоккхуьйтийла ахь цуьнга, цуьнах тешам бац хьуна, аьлча оццул боьха а хетаре, оццул тешаме ца хетаре. Таханлерчу дийнахь керста стаг дӀа а вуьжу, цуьнца гергарло а леладо, и чу кхойкху, и хӀинца шадерриге дӀанисделла аьлча, хӀинца мегаш ду иза. Селхана боьха хеташ хилла долу хӀума тахана мегаш ду. ТӀе цу кепара муртадал, инзаре боьха хӀума ду иза. Инзаре боьха хӀума ду иза. Керста нахана вахка а велла, церан амалш схьа а эцна, церан хьукам дӀа а хӀоттош лелар инзаре боьха хӀума ду иза. Амма таханлерчу дийнахь и боьха дуй хууш болу, и санна балха вахана, и санна вахкавелла вац, амма цуьнца охьа а хуьйшуш иза, цуьнца яа а юу цо, мала а молу цо, вела а воьлу иза, и хьошалгӀа кхойкху цо, цунна хьошалгӀа воьду иза. Аьлча селхана боьха хеташ хилла долу хӀума тахана хӀинца боьха ца хета цунна. Селхана хьожа йогӀуш хилла долу хӀума тахана хьожа ца йогӀу цунна. Оцу кепара бидӀат лелош болу нах. Уьш боьха хета цунна шена дин девзинчул тӀаьхьа уьш гена хета цунна. Амма царах хьекха лууш, ветта лууш, ша селхана шена хеташ хилла долу хӀума, цундела хӀинца тахана дӀаделе. Цундела ду иза аль-бараату валь-валая. Гергара хилар дӀакъастар. Гергара хилар бусалбаниг дӀакъастар бусалба воцучух. Цу кепара хьо дӀакъаста везаш ву бидӀат лелочух, муртадах, мушриках, кафирах, мунафикъах хьо дӀакъаста везаш ву. ХӀунда? Нагахь санна хьо цуьнан дӀа ца къастахь, селхана хьуна и боьха хеташ волу, селхана хьуна и галваьлла хеташ волу, хьо дӀа ца къаьсти цуьнах, кхана хьо царах цхьаъ хир ву. ХӀунда аьлча хьо царах хьекха мел ло, царах хьожа яра хьуна кӀезиг лууш, кӀезиг ло. Юха тӀаьхьара хьуна царах хьожа йогӀур яц, церан кхетам, тӀаккха уьш-м кхин гӀо нах а ма бац, уьш-м кхин галбевлла а ма бац, уьш-м я иштта кхин ирчий а ма бац, уьш-м кхин зуламхой а ма бац аьлла, дӀанисло. И догӀу меттахь хӀокхо боху: «ما كان يستقبحه». Селхана боьха хеташ хилла долу хӀума тахана ца хеташ тӀевер ву иза боху. Хьашиятехь дуьйцу хӀокхо: روى الحاكم في المستدرك عن حذيفة رضي الله عنه قال аьлла. Цуьнгара хьадийна: «إذا أحب أحدكم أن يعلم أصابته الفتنة أم لا», нагахь санна шуна цхьанна хаа лаахь, шех и питан, и галдаьлларг, и ша тилвалар шех хьакхаделла, ца делла хаа лууш шух цхьаъ валахьа, цо хӀун дан деза? «فلينظر، فإن كان رأى حلالا كان يراه حراما فقد أصابته الفتنة». Селхана шена хьарам хеташ хилла долу хӀума тахана хьанал хеташ дуй боху, хаалахь ша питанин чу ваьзна. Аьлча хӀора бусалба стагана хаьа, хӀора вай къомах волчунна хаьара, керста стаг шен мостагӀа вуй. Оьрси шен мостагӀа вуй, ша цо хьийзийний эс тӀедаьккхича, масала. Амма тахана иза цуьнах вовшахваьттало, вела а ло, цунна и веза а веза, ца веза бахахь, цуьнан хьукмаш дӀа а хӀиттадо цо. Цунна хаалахь ша галваьлла вуй боху кхо. Цунна хаалахь ша галваьлла вуй. «وإن كان يراه حراما كان يراه حلالا فقد أصابته». Доцца аьлча, шена селхана хьарам хеташ дерг хьанал хетахь тахана, хьанал хеташ хилларг селхана хьарам хетахь, хаалахь цунна ша фитнин чу ваьжний, аьлча ша галбаьлла болчу некъа чохь вуй. قال الحاكم, Хьакимс элира: «صحيح الإسناد على شرط الشيخين». Бухарис, Муслими, цаьршимма бохучу кепара и хьадис сахьихь ду боху. Цу кепара хӀокхо хӀун гойту хьуна аьлча, селхана хьуна боьха хеташ хилла долу хӀума, селхана вайна боьха хеташ хилла долу хӀума, кхана, тахана вайна иза боьха ца хета. Цо гойту и нах питанин чу эрг хилли. Эцу кепара хийла стаг карон, дӀабаха уьш боьха бу, уьш галбевлла бу, уьш тилбелла бу бохуш волу стагга, баккъал и да ду цо боху. Кхана цаьрца карон. И муха хуьлу царах и хьекхало, царах и дӀа ца къаьстина, и царах хьекхаваралло, царах цамгар цунна хьакхаелла. ХӀинца уьш ша берриге цхьаъ хилла. ХӀинца цунна уьш хьалха боьха хетахь, боьха ца хета, хьалха галбевлла хетахь, хӀинца галбевлла ца хета, хьалха тилбелла хетахь, хӀинца тилбелла ца хета. وقال الفضيل: لا يزال العبد مستورا حتى يرى قبيحه حسنا. Лай иза дӀакъовлавелла ма ву, цунна галлалца шен боьха Ӏамал дика. Аьлча нагахь санна стаганна шен боьха Ӏамал дика хетахь, иза стаг дӀакъовлавелла ма ву. وقال أبو العالية: آيتان في كتاب الله ما أشدهما على الذين يجادلون في القرآن. Абу Ӏалияс элира, Къуръан чохь долу ши аят, и ши инзаре чӀогӀа ма ду къийсалуш болчу нахах. Иза: «ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا». Къийса ма ца ло АллахӀан аяташах керстанал динарш бен. Ахь таханлерчу дийнахь, масала, бидӀат лелочаьрга аьлча, аша лелош дерг бидӀат ду, аша лелош дерг цхьа а бух болуш дац, Къуръан чохь дац иза, хьадисехь дац иза аьлча, уьш хьоьца къийсало. Иза иштта дай, вуьшта дай бохуша, цхьа кхин маьӀнаш дагӀаелча, ши тӀа вай дайша лелийнарг хӀун ду ахь, тӀа вай и лела а деш дӀабаханчарна уьш галбевлла бу ала гӀерта хьо бохуша, къамелаш до цара. И цхьа агӀо бу. ШолгӀа агӀо, эцу кепара мунафикъ нахега, муртад нахега, хӀай нах, хӀай шу галдевлла ду, хӀан меттахь Дала хӀара боху аьлча, ца уьш хьоьца къийсало, и иштта дац, со нахана зе деш ваций, тӀаккха со и деш ваций, ас цхьаллиг цхьана хӀумма а ца дой, бохуша, ша-ша цӀанвала гӀерта. И ша зе дар цу юкъахь хилар и тоьуш доцуш санна шена. Хьал муха ду аьлча, масала, муртади хьал муха ду? И циге ваханехь, и муртад вела. Амма уьш шаьш даржанашкахь бу. Нагахь санна хьо зе деш валахь, хьуна Ӏазаб алсам хир ду жоьжахати чохь. Хьо зе деш вацахь, хьуна Ӏазаб, масала, зе дечул а кӀезиг хир ду. Амма хьуна цунна зе дечунна, зе ца дечунна шу шинненна Ӏазаб хир ду, цкъа а дӀа а ца долуш жоьжахатан чохь. ХӀунда? Шу шиъ муртад ваьлла дара шиъ, дин чуьра ара ваьлла дара шу шиъ. Ткъа муха ваьлла шу шиъ дин чуьра ара? Дера ваьлла, керста стаганна балха хьо вахар бахьана долуша, цуьнан тӀагӀут дӀахӀоттош. Цуьнан тӀагӀут дӀахӀоттош. Иштта хьашиятехь боху кхидӀа: «اعلم أن الضلالة حق الضلالة أن تعرف ما كنت تنكر وأن تنكر ما كنت تعرف، وإياك والتلون في دين الله تعالى، فإن دين الله واحد». ЦӀа далахь хьуна хаийла, мегаш доцу вай кхул хьалха ма-аллара, динехь хӀума хаздан лела. Аьлча хьуна гайтиний хӀара суннат иштта аьлла, и суннат иштта леладе, тӀе а ма тоха, тӀера дӀа а ма даккха. وقال أرطاة ابن منذر: لأن يكون ابني فاسقا من الفساق أحب إلي من أن يكون صاحب هوى. Цо боху, Артат ибн Мунзирс боху, шена хаза ма хета, аьлча нагахь санна шен харжам хилча бохург ду цо. Шен кӀант фасикъ хилар волий ма хета шена, шен лааман тӀаьхьа а хӀоьттина и лелаш хуьлучул а. Фасикъ иза вон Ӏамалш еш волу стаг ву, амма хӀан лааман тӀаьхьа хӀоьттинарг иза шен лаамах Деле лаьцна лелар ду иза. И шен лаамах Деле лаьцна лелаш волчул а, нагахь санна харжам хилча шена, иштта хуьлучул а фасикъ хилар гӀоле ма хета шена шен кӀант боху кхо. Цо хӀун гойту аьлча, и шен лаамах Дела а вина лелар иза гуттар а чӀогӀа боьха ирча хӀума хилар. وقال أبو إسحاق الفزاري: لأن أجلس إلى النصارى في بيعهم أحب إلي من الجلوس في حلقة يتخاصم فيها الناس في دينهم. Шайн динехь къийсалуш болу нахана юккъе охьахийшаш Ӏачул а шена волий ма хета, жаӀарийн динехь болчу нахана юккъехь охьахиъна Ӏар. Нагахь санна иза волий ду бохург дац иза. Амма харжам хилча, муьлхарг хоржур дара аьлча, и хоржур ма дара ша. И охьа а хевшина, шаьш бусалба ду бохуша, хӀара иштта ду, хӀара вуьшта ду бохуша, вовшийн аяташ детташа, харц маьӀнаш дохуша, бакъдолу маьӀна тӀе а ца лоцуш Ӏачул а гӀоле ма хета шена, до буй хууш болу харц нах буй, царна юкъахь Ӏар бохург ду иза. والله أعلم. وقال سعيد بن جبير, цо элира боху, АллахӀ реза хуьлийла цунна: لأن يصحب ابني فاسقا شاطرا سنيا أحب إلي من أن يصحب عابدا مبتدعا. Шена гӀоле ма хета шен кӀант фасикъ волуша, хӀилла а долуш, амма суннатехь хилара, и гӀоле ма хета шена, и хуьлучул а доттагӀалла леладеш, бидӀат лелош Ӏибадат деш волчул а. ХӀунда бидӀат деш, Ӏибадат деш верг вуй, цуьнан Ӏамал къобал яц. Амма фасикъи Ӏамал къобал ю, иза суннатехь хилар бахьана долуш. И ду цигахь лууш дерг. وقيل لمالك ابن ابن مغول: رأينا ابنك يلعب بالطيور. Цуьнга боху, шайна гира хьан кӀант хьозаршций ловзуш, аьлча эрна хан йойуш боху санна маьӀна ду иза. Эрна хан йойуш ловзуш лелаш ву хьан кӀант аьлла. فقال, тӀаккха цо элира боху: حبذا إن شغلته عن صحبة مبتدع. Аьлча, Ӏадвитахь гӀо хӀумма а дац, и леладар гӀоле ма ю цунна, бидӀат лелош волу стаг ву я, цуьнца и ловзучула, я цуьнца хуьлучула. Аьлча хьозаршца ловза а ловзуш Ӏар гӀоле ма ю, бидӀат лелош волчу стегица, я церан берашций и хуьлучула. والله أعلم. وقال ابن شوذي: من نعمة الله على الشاب والأعجمي إذا تنكسا أن يوفقا لصاحب سنة يحملهما عليها، لأن الشاب والأعجمي يأخذ فيهما ما سبق إليهما. وقال عمرو بن قيس الملائي: إذا رأيت الشاب أول ما ينشأ مع أهل السنة والجماعة فارجه، وإذا رأيته مع أهل البدعة فايأس منه، فإن الشاب على أول نشوئه. Ӏумар ибн Къайс боху, АллахӀ реза хуьлийла цунна, нагахь санна хьуна жима стаг гахь, ша кхуьучхьана дуьйна жамаӀатца, цуьнах дог дахалахь хьайн, аьлча цуьнах сатийсалахь. Иза дика накъост, дика къонах хир ву хьуна, бусалба динехь дика кхуьур ву хьуна. Амма нагахь санна хьуна гахь цхьа жима стаг бидӀат лелочаьрца лелаш, цуьнах дог диллахь, цуьнах бала цхьаллиг цхьа пайда хир бац хьуна. ХӀунда аьлча жима стагах пайда маца болу, ша жима волчхьана дуьйна суннатехь и кхиош валахь. Цундела хӀокхунна тӀе а тевжина, дайшна тӀехь хӀун ду хьуна аьлча, иштта наношна а, шайн бераш шаьш кхиочхьана дуьйна суннатехь уьш кхиабар. Таханлераш долу хьал-м, таханлера хьал-м инзаре чӀогӀа ирча ду, латташ даьлла ду, осал даьлла а ду, пайда боцуш борш доцуш даьлла а ду. ХӀун муха ду хьуна аьлча, дай шайн берийн дай бац, наной шайн берийн наной бац, бераш заьӀнаш чу бевлла бу, цу чохь дерг бен кхин хӀумма гуш бац. ЗаьӀни чохь дерг бен кхин гуш хӀумма дац. Цу кепара и дӀа и бер Ӏад Ӏийчхьана, и ца дилхчхьана, зӀе дӀало, и кхетал доцучу хенахь, и цхьа а мотт ца буьйцучу хенахь цуьнан зӀе дӀало, цу чохь и гойтуш долу и сардаш, цуьнан и Ӏехаделчхьана, шен а коча ца диъчхьана, и бер ца дилхчхьана. Цу кепара цу наха, цу дас-нанас и шайн бераш талхош ду. ЧӀогӀа талхош ду уьш. ТӀаккха цундела суннате дахьа уьш кхиош дац цара, бидӀат боху иза, нийса цхьа бидӀат боху дац иза, муьлхха вон хӀума ду иза, муьлхха галдаьлла хӀума ду иза, динехь догӀуш хуьлийла вуьшта, я хьарам хӀума хуьлийла иза. Хьажал, заьӀнаш хӀун ю, уьш ша ду бидӀат, шайн чохь гал мел долу боьха хӀума долуш долу. Уьш берашка дӀало, уьш стенга хьоьжу ца хаьа, уьш мича хьоьжу ца хаьа, цу берашна уьш язъян еша ца хаьа, амма цу берашна шайн незаг чу чохь лаха а хаьа. И боьха бидӀат цу берашка дас-нанас дӀало, уьш хьашт мел доцуш хӀумане хьежа а хьоьжуш, цаьрца и бераш дӀа а дуьйш, цаьрца и бераш хьала а гӀотта, таханлерчу дийнахь бер самадолуш а шен зӀе лоху цо, шена яам ло ца олу цо, хи ло ца олу цо, шена зӀе хьало олу цо. Цаьрга и дӀало юкъа и Ӏад Ӏийчхьана. Иза инзаре чӀогӀа доккха бидӀат ду, цу кепара дас-нанас таханлерчу дийнахь бераш кхиош ду керстанехан, боьхачу нехан амалш тӀехь, гӀиллакхаш тӀехь. Цундела уьш суннатехь муххале бац кхуьуш, эцу боьхачу бидӀатехь, эцу боьха ширкал тӀехь, эцу боьха керстаналли тӀехь кхуьуш бу. Юханехь тхан бераш тӀаккха галдевлла, тиладелла я цомгуш хилла бохуш хуьлу. Цара шайн хенахь яам ца ю, и кхуьуш долу и бер. ТӀаккха цо гойту и бер юха цомгуш хуьлу, заьӀап хуьлу. Цигахь инзаре дукха ду, хьекъална эшна хуьлу иза. Иза шадерриге цундела и бидӀат дӀадаккха деза хӀора дас-нанас шайн чуьра, шайн берашна тӀера. Боьлхур бу, дӀасовцур бу, хӀумма хир дац царна. ХӀокхо хӀун гойту хьуна аьлча, бер кхио ма-деззара кхио дезаш хилар суннатехь, хӀокху вай шинна дийцина долу хӀуманна чохь. ХӀокху вай шинно йийцина йолчу асарехьа, хьадисехьа гойту, бер суннатехь бен кхио йиш ца хилар. БидӀатехь, хьарам, керстанех хьекхалуш кхио мегар дац. وقال عمر بن قيس: إن الشاب لينشأ، فإن آثر أن يجالس أهل العلم كاد أن يسلم، وإن مال إلى غيرهم كاد أن يعطب. Кхо муха боху аьлча, жима стаг ша кхуьуш ву, Нагахь санна цунна дезаделлехь я иза валахь кхуьуш, Ӏилмехь, нийсачу Ӏилмехь, ислам динехь долчу Ӏилмехь и кхуьуш валахьа, иза нийса болу нахаца, аьлча хьадисехь и кхуьуш валахь, Къуръанца и кхуьуш валахь, Къуръан дага Ӏамош, нийса хьадисаш Ӏамош и валахьа, тӀаккха, иза вайн ду, цуьнах ала йиш йолуш, хӀара бусалба динехь нийса кхуьуш ву, хӀара вайн пайде хир ву, хӀара бусалба хир ву аьлла. Амма нагахь санна бусалба динехь доцуш и кхечу кепара кхуьуш вуй боху, тӀаккха цуьнца дерг дӀадела, тӀаккха иза галвалан бен кхин пайде хир вац боху. Цундела вай хӀинццехь дийцинаргчул тӀедогӀуш ду иза. Нагахь санна жимстаг кхуьучу хенахь Ӏилманца, Къуръанций, хьадисций и кхиош валахьа, كاد أن يسلم, иза тӀаккха бусалба хир ву. Нагахь санна иза ислам динца воцуш кхечу кепара кхуьуш вуй, كاد أن يعطب, иза тӀаккха галвалан герга ву. Аьлча иза тӀаккха галле бен, кхин цуьнах бала пайда хир бац. Цо хӀун гойту аьлча, эцу хӀумаша, шайн бераша нийса дика кхио дезаш хилар. Суннатехь, Къуръанций, хьадисций. Цхьа элар, бахар вайна хезна, вайна дуьйцуш хезна бохуш долу къамелаш дуй, и къамелаш Ӏадда а дитина. Дуьйцуш хезина долу къамел хила дезаш ду Къуръанан чуьра. Элира, бахар бохуш хезина долу къамел хила дезаш ду Къуръан чуьра, я хьадисера. Цу чуьра, цу чуьра а доцуш, элира, бахар вайна дуьйцуш хезнера бохуш долу къамелан цхьаллиг цхьа мах бац. Иза шадерриге тилар ду, иза шадерриге бидӀат ду. И дӀатаса дезаш ду цундела. Хьашиятехь бо, قال البربهاري رحمه الله في شرح السنة. Иза хӀокху Ибн БаттӀи хьехархо хилла ву. АллахӀ реза хуьлийла цунна а, кхунна а. Цо боху шен жайнахь: إذا رأيت الرجل مجتهدا, нагахь санна хьуна цхьа стаггахь къа хьоьгуш, وإن بدا متقشفا محترقا بالعبادة, хьуна нагахь санна и валахь цхьа гуш хьайна цхьа чӀагӀвелла Ӏибадат чохь, صاحب هوى, лааман тӀаьхьа а хӀоьттина, فلا تجالسه, цуьнца охьа ма хуьйшийла хьо. Аьлчи, ислам дино бохучул совнах цхьа чӀагӀвелла. Ислам динан хӀумаш тӀедетташ и валахь, فلا تجالسه, цуьнца охьа ма хуьйшийла хьо. ولا تقعد معه, цуьнца охьа а хуьйшуш хабарш дуьйцуш ма лелийла хьо. ولا تسمع كلامه, цуьнан къамеле ла ма доьгӀийла ахь. ولا تمش معه في طريق, цуьнца я урамхула дӀа ма гӀойла хьо. فإني لا آمن أن تستحلي طريقته فتهلك معه. Хьуна цхьаллиг цхьа тешам бац хьуна шен бала, хьо цуьнца некъа дӀавоьдучу хенахь цуьнца хӀаллак ца хила. Аьлчи эцу бидӀат лелош волу, бусалба динехь доцу хӀуманаш тӀе а детташ совнах вуьйлуш волу стаг Ӏибадатехь. Эцу стагаций цуьнций некъахь хьо дӀавоьдуш валахьа, шена хьуна бала цхьаллиг цхьа тешамалла бац хьуна, хьо цуьнца хӀаллак хир вац аьлла. Цундела хьо цуьнца хӀаллак ца хила, дӀаходийла хьо цуьнах. ورأى يونس بن عبيد ابنه وقد خرج من عنده صاحب هوى. Эцу Юнус ибн Ӏубайдин гинера шен кӀант а ара волуша, и лааман тӀаьхьа а хӀоьттина, лелаш волу стаг волчера. فقال, цо цуьнга элира боху: يا بني, хӀай шен кӀант, аьлла, من أين جئت, стенгара веана хьо схьа? قال, цо элира боху: من عند عمر بن عبيد, Ӏумар ибн Ӏубайд волчера араваьлла вогӀуш ву ша, аьлла. قال, цо элира боху: يا بني, хӀай шен кӀант, لئن أراك تخرج من بيت خنثى أحب إلي من أن أراك تخرج من بيت فلان. Хунса иза стаг я зуда йоцуш долу адам ду-кх и, шен агӀо йолуш, ирча адам ду олу-кх цуьнах. Стаг вац, я зуда яц, я и ший эшегахь долуш ву-кх иза, والله أعلم. Цо боху тӀаккха шен кӀанте: хьо и хунса вуй, и волчера ара волуш гӀоле ма хета хьуна шена, и волчохь Ӏийна, бидӀат лелош, шен лааман тӀаьхьа хӀоьттина волу стаг вуй, и волчера ара волучул а. ХӀунда? Хьо догу цхьа къинош летош лелаш волу стаг вуй, иза герга ву тоба дан. Масала, хӀумаш лечкъош лелош верг герга ву тоба дан. Зина лелош верг герга ву тоба дан. Иштта керста стаг я мушрик стаг герга ву тоба дан. Амма бидӀат лелош, шен лааман тӀаьхьа хӀоьттина, цуьнах Дела лаьцна лелаш волу стаг вуй, цо тоба дан гена ду. Цундела боху кхо иза шен кӀанте. Цундела боху кхо тӀаккха кхин шен кӀанте, дӀа: يا بني، لئن أراك ولئن تلقي الله بني زانيا سارقا خائنا أحب إلي من أن تلقاه بقول أهل الأهواء». Шена волий ма хета хьо, АллахӀана дуьхьал дӀавоьдучу хенахь хьо дӀавоьдуш хилар, хӀума лачкъош волуш, зина деш волуш хьо иштта хилар шена волий ма хета, шен лааман тӀаьхьа а хӀоьттина, лелаш волу стегица, цунна тӀаьхьа а хӀоьттина хьо дӀавоьдучул а. Аьлчи хьо даккхий къинош деш лелаш хилар, иштта а волуш хьо вала а велла, АллахӀана дуьхьал дӀавахар гӀоле ма ду, шен лааман тӀаьхьа а хӀоьттина бидӀат лелош волу стагаца лела а лелаш, иштта вала а велла Далла дуьхьал дӀавоьдучул а. ХӀунда шен даккхий къинош долуша, Далла дуьхьал дӀавахана волу стаг, Дала цунна шен лаам гечдина иза ялсамане вохуьйтур ву. Амма шен лааман тӀаьхьа а хӀоьттина, бидӀаташ леладеш, ислам динна тӀе хӀуманаш а деш, тӀера дӀа а дохуша, лелаш волу стаг цунна гечдац. И ду иза. Ша и ширкалли чу а бахана, бидӀаташ чу а бахана лелаш бу уьш таханлерчу дийнахь вайна гуш. والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. АллахӀ Дала суннатехь долуш бен далар ма лойла вайна. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.